Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бүгенге сығарылышта. Бана шушындай движение деп айтамын, шушындай движение хәзер гадилаларның хоп, шушындай батырған иде, мына айтып бара қалаларның нашбай бейдер батырған иде. Бүләкәй күдәй башҡорттарының папарин, ягъни парлы бейеүе. Шунан инде иртәгәсен үк башланды. Мобилизация, бабайларҙы, атайымдарҙы алып киттеләр. Үлемде ингән яугир һалдаттар. Ғайна бейеүендә тыпырлатыуҙың 36 төрлө өлгөһө бар. Бейеү конкурсында ғайнәләр нәҡ тыпырлатыу буйынса үҙ оҫталыҡтарын һынай. Бүләкәй күҙәй башҡорттары бейеүҙәрендә лә боронғо хәрәкәттәр һаҡланған. Нуриман районының Күлдәр иле халыҡ ансамбле ата-олатайҙарҙан ҡалған милли мираҫты һаҡлау йүнәлешендә эшләгән коллективтарҙың береһе. Был Күлдәр иле халыҡ фольклор ансамбле репертуарының папарин бейеүенең бер күренеше генә. Исеме парлашып бейеү тигәндән алынған. 20-нче быуаттың колхозлашыу һуғыштан һуңғы осорҙа нәҡ Бүләкәй күҙәй башҡорттарында таралған булған ул. Элеге заманда мына безнең ата-әсәләр бара бейеүҙәрҙе шулай бейей торғандар. Бана шушындай движение деп айтамын, шушындай движение хәзер гадилаларның хоп, шушындай батырған иде, мына айтып бара қалаларның нашбай бейдер батырған иде. Мына хәзер һеҙҙең менән беҙ әҙерәк кенә шуны күрһәтеп китмәксебеҙ. Маэстро. Райондың Яңыкүл ауылында 1985 йылдан алып эшләп килгән Күлдәр иле фольклор ансамбле республика һәвәҫкәр коллективтары араһында яҡшы таныш. Кәкүксәйе, ҡаҙымәһе, һуғымашы кеүек халыҡ йолаларын сәхнәләштерә улар. 2015 йылда республика этнофестивалендә 1-нче урынды яулағандар. Бына шушы көй шул хәтле иттереп күңелгә ятып калган. Һуғыштан һуң бына мин 52-нче йылны туғанмын, берекес кенә булһам да шул хәтле күҙ алдында тора. Безнең ата-әсәләр бесәннән алу төркем машинаһына тиәлеп, атлар арбаһына ултырып тиәлеп, гармуннар тартып йырлашып ҡайтырлар ише көйгә. Шундай ауыр заманалар иде. Емереп бөтә дөнья, ирҙәр юҡ, күберәге тол хатын-ҡыҙҙар. Әммә ләкин күңелләре аларның дәртле иде. Күлләр буена сығып, иске генә клубҡа барып инде шушы уйыннар уйнарлар иде. Папарина тигән бейеү бейерләр иде. Инде тальян гармонды менән шулай итеп ҡурай һыҙғыртып, ҡубыл сиртеп, бына шундай уйнағандар. Боронғо бейеүҙәр, йырҙар хәҙер онотолған тиһәк тә, йыр-моң яратҡан ғаиләләрҙең байрамдарында әле лә бейейҙәр һәм йырлайҙар. Яңыкүл ауыл клубында өлкәндәрҙең фольклор ансамбле эшләй. Унда 6 йәштән алып 76 йәшкә тиклемге кешеләр ҡатнаша. Йәштәрҙең үҙ ансамбле ойошторолған. Классик бейеүҙәрҙә лә ошо яҡ халҡының ғына тыпырлатыуҙары килеп сыға. Беҙ уларҙы бөтөрөргә йыйынмайбыҙ. Киреһенсә, ерле халыҡтың бейеүендәге тыпырлатыу һәм хәрәкәттәрҙе һаҡлап ҡалырға инетей ансамбль етәксеһе. Балалар, әйҙәгеҙ, көҙәй тыпырҙағыҙҙы алға барып, тыпырҙап китәбеҙ да, көҙәйсә. Внимание, киттек, Менә көҙәйсә тип әйтәйем, менә беҙҙең әйткәндә
Әбиәлі башкорттары, мин қатыным үзе әбиәлі башкорты. Шуңа Баймак яктарын караганда безнең тыпырдау һәм бию хәрәкәтләрдә икенчерәк, илгәндер, икенчерәк. Мин өйрәтеп маташам менә әле Гөлнәзирә биюен караганда, классик бию тырышам өйрәтергә, өйрәтеп тә куялар. Юк, балалар үзләренсә менә үзебезсә ничек менә ата-әсәйләр ничек тыпырдаган, мин беләм инде. Шулай итеп алалар да китәләр инде. Инде бит безнең элекке борынгы олы укытучыларыбыз безгә күбрәген менә үзебезнең башкортыбызга хас булган гына көйләрне ныгырак менә каныбызга һеңдергә тырышатырга инделәр. Мандалина сиртепме, йырлар йырлапмы, бәйетләр әйтепме, менә шундый легендалар һөйләп. Инде Курай ныклап бер заман, үзе беләһегез, бер заман как-то онытыла биргән химак булды. Шуннан һоң инде яңынан менә шушы әкертенеп Курайны тергедегә булды. Мин үзем шушы мәктәбебездә балаларның Курай түңәрәген алып барам инде. Халык инструменттары кубык шунда. Балалар ысын күңеле белән охшатып йөриләр. Күҙәй ҡабиләһенең бер тармағы Бүләкәй Күҙәй ярыуы башҡорттары Нуриман, шулай уҡ Благовещен районының бер нисә ауылында төпләнгән. Тарихтары, шәжәрәһе, үҙ мәҙәниәте менән ғорурлана ала улар. Яңыкүл мәктәп музейында Күҙәй башҡорт ҡыҙының туй күлдәге һаҡлана. Уның сигеү өлгөһөн был яҡта сәкәнләп сигеү тиҙәр. Шундай үҙ мәҙәниәтенә һаҡсыл ҡарашта йәшәй Яңыкүл халҡы. Беҙгә күрһәткән Папарин биюен, аны әлбиттә һаман да онотмағандар. Олар особенно, олар менә әлбиттә хәҙерәк кенә булһынмы, йәштәр, конечно, теге йәштәр сәби, ә менә безнең ололар гармун тартып торып, шул иҫкә төшөрөп, шушы Папарин биюен яңынан алалар да китәләр инде. Ҡанға һеңгән онотолмай. Үс кисеү, иҫке йорт һәм Балтай. Бер ауылдың үс атамаһы. Һәр атамала тарихтың айырым бер дәүре сағала. Һүҙебеҙ Ҡыр Йылан олоҫо биләмәләрендә припущенниктар хоҡуғында нигеҙләнгән әйле башҡорттары тураһында. 18-нсе быуаттың тәүге яртыһында Ҡандракүл буйҙарында һәм Өсән йылғаһы башында әйле ҡәбиләһе башҡорттарының ауылдары барлыҡҡа килә. Йылан ҡаңлы башҡорттары биләмәләрен төйәк иткән әйле башҡорттарының ауылдары бер нисәү. Төпкилде, Балтай, Түбәнге Бишенде, Үрмәкәй. Балтай башҡортларының, әйле башҡортларының мында килеп утырыуы хәзерге Ҡыйғы районы Туғызлы ауылынан сыҡҡаннар, шунан төп халыҡ шундан күсеп килгән. Истәлекләр буйынса 1734 йылда аларға жер бирү закон буйынса сыҡҡаштан да аны Януның указы припущенникларға жер биргәннәр. Тарихсы Әнүәр Әсфәндияров Башҡортостан ауылдары тарихи исемле хеҙмәтендә Туймазы ауылдарының Төпкилде, Балтай, Түбән Бишенде, Үрмәкәй, Соҡаҙы Тамаҡ, Йәрмөхәмәт ауылдарына әйле башҡорттарының төпләнеүен документтарға таянып раҫлай. Был халыҡ хәтерендәге ваҡиғалар архив мәғлүмәттәре менән иҫбатлана тигән һүҙ. Балтай ауылы карталарда күренмәгән. Балтай ул беренче күчеп килгәчтә аңа Балтай исеме бирелмәгән. Бу авыл беренче күчеп килгәчтән менә Өсән йылғасы буена хәзерге менә әйтәк ягына, менә Шииш тауының теге ягына урнашкан. Без яшь чагында менә шул Өсән буена төшкәндән әйткәндә ул йортларның урыннары, теге базныйлар урыннары әле саклана иде ул вакытта. Аннан соң алар инде ул урынны кулай күрмичә, алар менә Шииш тауының бу ягына күчкәннәр. Бу урын менә моннан ерак түгел инде ул. Иске йорт дип шунда күчеп утырганнар. Иске йортка гына сыйыша алмагачтан хәзерге урынга күчкәннәр ике авыл хисапланган, ике Балтай. 850 елда теге беренче Балтай янып, беренче Балтайның халыкларда менә шушы хәзерге Балтайга күчеп килеп утырганнар инде. Шуңа кадәр ул Балтай дип аталмаган. Балтай тегесе Эшкишеү дип аталган. Авылы теге икенче авыл инде икенче мәртәбә күчеп килгәннәре, Иске йорт дип аталган. Аларның менә каберлекләре хәзердә әле алар бар.
Сит Волоста типтер катламына күскән әйле башкортлары бер буаттан һуң яңынан үзләренең асаба биләмәләренә. Оренбург губернаһы Троицк өязе 4-нче башкорт кантонына кайта. Балтайлар, припущенниклар килеп, мына шу башка җирләрдән җирне алып, әйбит, шул җирне эшкәртеп, туган якларында үзләренең ниләрен, вотчиналарын алар саклаганнар, аларны мәнәр югалтмаганнар. 1789 елдамы Балтайдан 5-дән 39 йорт күчеп китә. Аннан соң 1850-52 елдамы 5-дән 14 йорт, Балтайдан 30 йорт, 30 ират семьясы белән кире кайтып китәләр. Чөнки указ чыга, аларга вотчина җирләреннән күчеп киткән булсалар да, теге үзләренең туган якларындагы җирләре, вотчина җирләре саклана. 5-дән кеткен башкортлар, алар Арыслан, Абдыразак авылларын корганнар, Балтай кешеләре Шүләмә дигән авылга кайтып нигезләнгәннәр. Балтай, Түбән Бишенде, Нөркәй авылдары Кырйылан, Ярмөхәмәт, Төпкилде, Үрмәкәй авылдары Каңлы кабиләһе башкортлары ерләрендә төпләнгән. Уларның был ерләргә нинди шартларда төпләнүе турында килешү кагыды хакланган булган. Узган буатта Балтай авылы кешеһе Мустафин Хаубәндең йортын үткәндә кыек астында табыла ул. Үкенескә каршы был килешү кагыды хәзер югалган. Балтайның җирләре шиктәш инде. Сән елгасы, Шыкады белән без шиктәш, Камыштау дибез бит инде, Нишкәбүләк авылы белән, Сәрән белән шиктәш, Кандыра күл белән шиктәш инде. Менә шушы Сән елгасының уң ягындагы җирләр Николаевка авылына кадәр булган җирләр, Балтай җирләре булганнар. Мүбәрәк Гарафетдин улы Хөснетдиновтың шәҗәрәһе 21 буындан тора. Әтиләр ягыннан булган шәҗәрә 1816, 1834, 59 еллардагы ревизийский сказкалардан алынып, менә дәвам итеп мин төзеп бетердем инде бу ягын. Менә буларда бит ревизийский сказкаларда башкир икәнлеге күрсәтелгән. Әйтәләр хәзер көчле башкортлаштыралар диләр. Бу дөрес түгел. Менә монда бит 1816 елда да башкир дип язылган бит, башкир. Менә ничектер 20 елгы не буенча, менә монда бу китапта да языла. 20 елгы не буенча безнең авыл кешеләрен типтәргә керткәннәр. Шаккатмалы. 1 ел типтәр булып торганнар. Аннан башка елларда алган бүтән ниләр буенча башкорт килә. Бер типтәр юк, безне 20 елгы не буенча типтәргә керткәннәр. Хәзер үзләрен кем тип тоя һуң Балтайдар? Әбием минем 5-денеке, ул инде башкорт икәнлеге. Әллә кайдан безнең кайбер кешеләр әйбит без башкортлар түгел татарлар дип нитәләр. Менә бу китапта да шулай язылган. Минем җизнедә шулай язган аны. Ул безнең башкачан башкортлар, чөнки башкорт булганы шул кадәр билгеле. Әбием минем курайны оста итеп уйный торган иде. Аның курайы һәр вакытта да элек киштә дибез бит инде еврейләр торган шул киштә өстендә торалар. Без аңа бара идек, кайткач төшәбез, менә бездән астагына торалар идиләр. Төшәдек, курайны уятабыз, башкорт җырларын, башкорт көйләрен матур итеп уйный иде. Башкорт җырын үзе матур итеп җырлый иде. Шуңа ошатып минем әтием бик оста уел, башкорт ниләр Урал көйләрен матур итеп җырлый торган. Менә башкорт ниләре, гореф-гадәтләре Бездә ул сакланып калган инде. Безнең әниләр, әбиләр ул вакытта кортны да ясыйлар иде бит. Кымыз бешәләр иде. Менә без бәләки чакта әти-әниләр бит кортны кышкылыкка һәр вакытта да әзерлиләрен. Балтай авылы кешеләре башкорт булганын таный, белә. Бит хәзер инде Балтай авылында хәзер күбесе хәзер килгән кешеләр. 20нче буат урталарына тиклем авыл экономик, демографик яктан нык үсешкән. 1917 елгы халык исәбен алуда 244 йортта барлыгы 1000 кеше яшәгән. Бүген халык күпләп калаларга күсенһә лә, үзләренең асылын таныган әйле башкортлары улар.